Ti Masak Bayan. Ita papagayam. Isagot mi kada kayo. Ti umuna apasat ti seryeta o talawas ang napauluan. Panangipatag. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Oh. Anya ka ditikit kitam di tatawa. Ay, Apa nga katawa ka? dagiti man singin nga anak ni Nancy Akaruba. Apa nga katawa mi da? Kakaasid na lang arudan. Oray kaskasano, adalat na nga tiwakin ni Nancy. Singin nga agpay sa dagiti anak na, ngam pilay mat kan bulag. Apa nga inatiw mo ako nam? Siyempre, nataer ni Leonard nga anak ta. Awan pa'y ti pakapilawan na. Jay singin nga anak na, nataer kan napintas nga agpayso, ngam pilay kan bulag mat. Ay na, di mo ko mapakaragsakan ti kinadaksanggas at ti padamatao. Ay nano sa bali at tao, saan? Ngam no ni Nancy, apay kumasaan ngay, pakaragsa kaklaunay ah. Sikamat gam ti masabat ko, maestra. Saan ka diya Sabado ita? Awan klase. Si kagaya manong. Adaming meeting mi ita. Kasta ka di, maestra. Dahil tamo tirigat na itibiyagyan niya. Sabado nga kaawan ko mati klase nga madamot meeting yo. Wan nga rod manong. Ngam awan maaramidan Taiso mo tibilin jay nga to. Sige, maestra. Labsan ka pa eh. Ay papanam ka dimot manong. Saan mo matakadwa ni bakat mo? Sa bali mo ti papanakita Sa bali mo ti papanan na. Kasta ka di? Sige nga rodan manong. No saan ka kumaabulag? Inta ko maagay ayam. Anya ti kayat mo ngay ayaman ta. Mabaling tamatlat ti agay ayam. Kayat ko kumati agay ayam iti badminton. Ngam saan mo makita ti bola ti badminton? Saan ka di amarigatan kang agtaray, tapilay kamat. Makatarayak mat. Bas-basit lang mat ti may saasakat. Uray tilayak la kumamot. Ngam ti kastoy abulag. Di kan agladingit. Uray kastam laeng. Taipatpatag ka akabsat ko. Uray ni mami. Patpatgan na kamat. Agyaman ak iti apo. Tada kayo ti inted na akapamilyak. Mariknak ti panangipatagyo kanyak. Uray si kamat Ipatpatag na kami mat. Una, tapno masubadak mo ti pamatagyo kanyak. Papanam ka di manang. Agrubrubuat kan summer. Ay, mapaanak man ijay balay dagiti apo ko ta. Ay, kakaasim at dagiti nga ubeng. Imbag lakit di ata na anos damot. Nang runa ni Gemma, na anos akanayon amang kibin iti kabsat na no ada papananda. Ay, wen nga road. Nang runa numapanda ijay pagadalan. Alain ka nga rodan. Ang mga no awan jay inada. Tana ibaga na nga ada meeting da ita. Ay, mga laakpay mo't iti isangpet ko kadakwada. Ay, kabagays, kadwaan nakman kit de amapan agsukit iti chiko. Ay, wan imbag kat ata saan anapodot ijay dalan mo agturong ijay. Intan ko nam, ang nakatugaw kamutlap tadita. Intang arudan Kabayagtan. Ngamjak pa'y ammo no anya ti panggurguraam kini Maestra Nancy. Apay adamagam, jak kayat alagipan no apay. Kaya't ko lang matamamuan. Asawa nak mat. Idi ubing kami, agayam kami, ngam nalalay nga. Noon nalalaing ka. Apay nga rod akaguram jay tao. Ngamin, idi agturpos kami iti grade 6. Isukit din ti valedictorian. Kastaman matlaangan idi high school kami. Apal nga rod ti makagapo. No apay akaguram jay tao. Anya nga apal ako ng mat. Siya kumatirumbang nga ag valedictorian, gaputa nalalay nga. Di mo ibaga nagkamali dagiti teacher yo. Nga iso ti pinagbalinda valedictorian. Sip-sip ket di ati pamilya na. At dalakit di inted tayo pagadalan, iso akas jay. Atap mula na ita. Anya nga atap,
Di mo man isakit na di apo or ti kararwa. Kwarta man, mami. Anom ti kwarta. Inikan iti kwartam idirabi eh. Damagan na kit din wan anwag ti kwarta. Kat siyempre, gastusan na. Anya pa'y ngay. Pagadalan ti papanam. Saan ka di akanumlaang matigatangam? Apa damagam no anya ti katangak, mami. Basta mangtad kayo ti kwarta, nalpas. Ay nanak ko, saan ka di agastos? Narigat asapulan ti kwarta. Mangtad ka kit din. No itay pa nang tad ka. Napanak ko man. Papanam ko ma. Hindi pagadalan na. Sa dino pa'y kuma. Oy, Leonard, dinak man luklukwan. Sabado ita. Sabado. Sabado nga madaramidan mi, mami. Activity mi nga kakadwa. Ne, da kayo mati masabat ko. Pilay kan bulag. Wen manong. Itulod ko nga umuna ni Julius iti pagadalan dagiti bulag. Sakbay ang mapanak mo't iti pagadalan mi. Pagtaktak-takam pa lang itulod day ta bulag. Kaasi mo't no saan nga agadal, manong. Sayang lang nga pagadalan ti bulag. San mo't lang nga makatrabaho. Agigan tumot lang iti balayda. No sikat ti bulag. Kayat mo ka din agigan kalatan iti balayo. Ha? Sa anak mo ta bulag. O sige, panawan kayon. Apay akas dyan iti sa uni manong Leonard. Di mon italtalag. Talaga akas dyan na dayjay. Ijay pagadalan da. Kanayon ka nung aglangan. Kuray kas to iti kasasaad ko. Agadalaklat ta. Wen taday tatisang kaibaga ni mami kadata. Agadal ta kanu. Tapno na saya at ti masakbayan ta. Adda nga tamot na sayat ang masakbayan. Ti may sa abulag akas kanyak. Apay kat din nga awan. No awan ka ngamin akanayon akakuyog ko. Mabayagak amag na. Tasaan ko ang makita. Basta, saan ka abaybayan? Gapo, takabsat ka. Dagiti anak ni Nancy ti masabat ko. Ay, agawid kayo ka din. Una na, naggapo kami dyan pagadalan. Amok ata naka-uniform kayo ka nga rod. Naganos kakit din amang kibkibin di tabulag si ka Gemma. Napagtagtikabsat ko, nana. Jak mabali na baybayan. Tamaudi no saan ko akibinan. Apay asaan niya ijay pangisursuruan ni Nancy, tinagadalan nyo. Kayat mi ditoy, taasidag, nana. Adayumot ngamin ijay pagisursuruan na. Imbag tulangan ano mayalis dito asidag. Anya? Mayalis dito'y asidag? Bareng nana. Kasta ngamin ti ko na ni mami. Kumusta ti panagadalyo, anak ko? Nasaya at mat, mami. Mami, mausar ko kadin matlaang ti maadal ko. Apay ket din asaan, anak. Apay kasta ti saludsod mo. Kunang ngamin ni Manong Leonard. Asayang kanulaang. Ta sa anak kano ang makakita. May mayat kano, no agyanak kanulaangan dito'y balay. Saan ako no dayta? Agan-anos kayo pay, ha? Umadanin ti panakaiyalis ko dito lugar tayo. Dituya kon amang isuro. Kasta ka di, mami. Ngam sayang, sa baling mat ngamin ti pagadalan mi. Saan tayong agkukuyog? Saan abali, anak? Saan ka mat may sama pan iti pagadalan niyo? Anya nga tati mabalin ko nga adalan, kat bulagak, mami. Di mo ka di kaya tiagbalin to ang manursuro dagiti padam abulag. Mangisuro kay J School for the Blind. Pagadalan dagiti bulag. Kabalak to nga ta. Apay ket din asaan, anak. Basta aganos ken aggaget ka. Madagsan ka di ti ulom. Tapay atap tapayaan. Masurunak lang. Tamayalis ka no dayje anansi dito lugar tayo. Kat, anya ti parikot. Nasayat kit di Tayo pagad-adalan ti may nga anak ta ti pagisuruan na. Ad-ad da ama ditirik na.
no ditoy amang isuro. Napay kumaakas tatiriknam. Gapo ka di, tasan ka maestra. Di nakman buisitan. Mas dawak nga road. No apay napudot ti daram kani maestra Nancy. Nasingpet mo di tao. Di ka man. Kaslakit isakit mula unay hindi dyanan si. Ay, masuro na. Ay nalaunay ti basol na kan kaya. Imbagakan kan ti may sama kagapo. Ti may sapay. Kunana idi nga agabayak no agkasar. Ngam di nakmat pinagabay. Gapo taawanak kano dito lugar tayo. Kasano katawan kamot nga rod. Inuray na kumaang adaak. Sakbay ang nagkalaysa. Ay, sana may parbang tirason mo. Ay, maragsa ka na. Tamayakar ka nun ni Nancy dito lugar tayo. Di kat nasaya at no dito. No makaginawa mo. Adayo ti pangisursuruan na. Masapol nga aglugan iti binigat kan minalam. Ay, huwin nga rood. Imbagla ang tanan akam dagiti anak na. Nga uray ada diferensyada. Awan gayam. Nadama kong ada kanubisyo di anak ni Violeta. Ay, kasanumot nga men, kat panoy-noy-noyan da. Nakita nga agsigsigarilyo. Kat imbob-obingan. Ay, saan la sigarilyo Aginumpay iti arak, no saan agit kitaan ti amana. Ay no kasjay na laang dayjay nga obeng. Awan tinasaya at amasakbayan na. Abay ngay, nagbababamot ti gradom, Leonard. Umaton to, daddy. Medyo marigatan namin, tanarigat ti subject nita. Masapol nga igad mo ti agatal. Narigat ti awanadal na. Igagayad kumat. Gam talaga jak kabalan, daddy. Nakurang kalaang iti panangipasnag iso akasta. Kaya't mo ka di, ang makaadal dagiti kapatadam. Idinto ta si kakad saan. Ha? Apay nga ta sana ka nasiri bidya pagadalan, daddy. No agripaso ka, maawatam dagiti leksyon yo. Diyak pa'y nakita nagripaso ka. Day tamot cellphone mo into naram. O nagripaso ak. Saan kumutlam awatan, daddy? Di mo kunaan at talaga saan ka makawawat. Kaslakas tangarod, dad. Ay na, maragsakan ang anak ko. Nagngangato ti grado yo. Agyaman kami, mami. Nalakamot, mami. Masurutang mo ti bagbagat ti maestro. Oray si kamot, Gemma. Ay na, nagngato mo't dagiti grado. Lalaingan nyo tapno makaadal kayo, kan makaturpos kayo. Wen, mami. Ngam, mami, jak mo't mabasa ti libro ni Gemma. Sabali ngamin ti libro ni Gemma, tana isurat dagiti alpabeto na. Si Kamat, sabali. Braille. Na itulnat dagiti alpabeto na, tapno maarikap ti mangbasa. Un nga rod, mami. Nuari kapak ngamin ti libro ni Gemma. Naglinis. Awan maarikap ko atulnak. Agsipod ta agduma kayo iti babasaan. Sika, makabasa ka, babaan iti panagar-arikap mo. Isumat, babaan iti panagkita na. Kuma, mami. Makakita akmat. Padasak man akasarita ti principal iti pagadalan dito'y tagayam kumat. Kanya ti bagamkan ko ana. Ano mabalin? Saan adito'y ti pangisuruan ni Nancy? Kanya man ang tinaknakan mo. Basta yak kayat. Madlaw launay nga inatimnak no mangisuro dito'y. Idinto ta siya kat awan trabaho. Jak ammo. Noan niya klase ti panunot ti agdakan ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yung italawas ang napauluan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center.
iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, kagura launay ni Violeta ni Nancy agayim na. Gapo iti apal. Nasingpat dagiti anak ni Nancy, ada Gemma ken Julius. Idinto tamadimat ti kababalin ni Leonard, nga anak ni Violeta. Nasaat iti pagadalan ti anak ni Nancy. Idinto tanasadot na ti anak ni Violeta. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta iti alawas ana paulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kanya man ang tinaknakan mo. Basta yak kayat. Madlaw launay nga inatiw na numangisuro ditoy. Idinto ta siya, awan trabaho. Jak mo, nanya klase ti panunot ti addakan ka. Awan mo ti dakas nga aramidan di tao kan ka. Awan tar aramidan na ko nama. Ta sa balikat nga rod alugar ti pangisursuruan na. Ngamno ditoy. Patyam nga awan tar aramidan na. Kas kumaitian niya. Ay sus, masapul ka di pa'y abing-sabing saak. No anya ti pagmadyan na no ditoy amang isuro. Ay, nakulaapan na talagang ti panunot mo. Di mo ibaga na kung laapan ti utak ko. Lumidam laang tilubong ko. No makita, wano mang mangag ko tinagan da dyan si. Saan mo't anayan abulag ni Julius? Nagbalin akas jay, idinagsakit iti kamuras. When nga road, naibaga ti may sa doktor ang mabalin nga operaan. No adalakat donor iti kornea ken kuana. Manipod ng isuro ni Nansay, di na nasango nga impakita iti doktor ti anak na. Ay, when nga road. Ay, tay kunada a cornea transplant ti kayat mo asawon itay. Wen kabagays. Adda iti plano ni Nancy amang ipakita iti doktor. Agam isumutan ti ipapatay day di asawa na. Ape adi na padasan ita. Bareng adda na laing a doktor ang makabaal. Ibagak to day taken ni Nancy. Inton umadanen ti bakasyon dagiti eskwela. Ikot no maipapanit ti magastos. Mabalin tayo nga iremedyo. Tinapatag. Agsubli ti panagkita ni Julius. Ambom anak ko. Nagsaritaan mi kan ni Antim Lilia. Apadasan tayo manag nga ipakita iti doktor ti mata ni Julius. Ngam saan nga umanay ti sweldo nga aramatan no bilang, nanang? Ay, kaya't matikabsat ko ti mangilako iti daga. Ha? Kaya't ni anti ti tumulong babaen iti panaglako na iti dagayo? Wen, anak ko. Ay maragsak anak mat. Takayat na ti tumulong. Agudwa kamin Mangilako akmet iti dagak. Kat kastamet ti aramidan na. Inton bakasyon, nanang. Mapantayo ija Manila. Intayo ipakita no dapay namnaman ni Julius ang makakita. Ay uwin nakong. Ay maasyanak ka na giti apukok. Ni Gemma, para tulod. Saan mo't ngamin ang makakita ni Julius? Nanang, Iso apadasan tayo. Ay nuawan namnama akit aklunan tayo. Anya nga rod ngay. Kapaya na pudot man ang tiulom. Kaslad naman ang kinaapam. Masurunak iti dayja a principal. Awang gungguna na gayom. Ano tinaramid ti principal kan ka? Di na nga rod pinagustuhan ti kayat ko ang mapasamak. Mangipakita, asaan akasken ka, anakulaapan ti panunot na. Di mo man sang kaibagaday tanakulaapan ti panunot ko. Adda makagapo, no apay anasakit tinakam ko. Nabayagan na napasamak dahi ta pagsaksakitan tinakam mo. Uray na bayagan, tasadiwa pa'y laang itilagip ko. Masigurado ka nalipatan na ni Nancy Dayta. Nabayag ngaminan. Kasano nga amom analipatan na? Apay, imbaga na ka? Imandarmanen ti kinakiting ti panunot mo. Apay nga itaka lang. Anya ti orasan?
At nagkrasa nga kadalan mi mami. Napan kami di balay da. Iti dayta kinaubing mo. Umin-inom kayon iti nasangar. So paminsan lang mat mami. San mo ta kanayon? Dayta paminsan. Awan papanan na nudi kanayon ton. Nagmayatan ngayon mo kanayon ton. Kanayon mo ti happy. Agad adal kakadiwan no saan. Agdala ka ano oras ti adal mami. Ang ada mga ayos kanya. Saan ko palabsan? Enjoy ko naman. Inaanak ko. Di mo kumamit yalong-along ti panagadal mo. Hello? Asino da ka din? Ha? Presinto? Tapay? Anya tinapasama? Sige sir, taumay kami titang. Bye! Oh, asino ti kinasarita mi ti cellphone mo? Presinto ko nam samay. Ti anak ta, ada ka no iti presinto. Anya? Kunak man mo agad adal ti anak mo. Apay nga tayo presintaw. Nagguguluda ka no iti may nga inuman. Talaga sana na dumdum nga iti pamagbaga ti anak mo. Oras ti klase. At dahil ti inuman. Lalahain ta ni Jeffrey Sinto lakay. Saan nga agnagam ti anak mo? No sana may kanitiliksyon. Bye-bye ang kadidya anak ta. Kasanon ti panagadal na. Ay, No di na kaduan ama pa ni Jeffrey Sinto. Kagura ka. Di ka kasarsarita iti manualawas. Anya ka di tinapasamak, Leonard. saan ka di arumbang nga da kay ti pagadalan? Apay anapan kayo iti inuman. Kwa, awan ngamin ti maestro mi. Awan ti aramidan mi iti pagadalan. Rumbang ka di? Ano awan ti maestroyo? Ket mapan kayo iti inuman? Apay nga rod, nga da kayo ditoy. Ha? Adda ngamin ng kursunada kada kami dad. Bimalas kami lang. Nukas tamlaang aggulo ti sapsapulam. Ibagakkan ka nga awan tinasaya at amasakbayam. Intakit din makisaon iti pulis. Kanti kinaguluda ta aregluan tayon ti amin. No kayat da ti paareglo, agam no saan ngay. Ditakan unag ti kulungan nga agyan, Leonard. Jakmat ipalubos dayta, lakay. Kanayon mo ngamin a panawinuyan ta anak mo. Iso a barumbado. Anya ka di dayta pakakumiko, ma'am anak. Project me iti art, mami. Ag drawing iti agduduma a view. Nan, kita at man? Ay, wow! Nagpintasan, anak. Ay na, naglaing ka ang drawing. Bareng agbalinak to analaing a painter, mami. May sa talent dayta, anak. Man-mano ti addaan iti kasta a talent. Kasta nga rutin baga ti maestro mi iti art. Nalaingak ka no. Amom ka di anangina ti may salaang a painting? Inbagamot lang ti maestro mi, mami. Ado tinagbalin analatak a pintor, babaen kadagiti impintada. Into nagturpusak iti pagadalan mi. Agturpos kamat iti pagadalan nyo. Sayang, tasaan tangag kaadalan. Bulagak tumot ngamin. Uray bulag ka. Tanalaing kamat. Ada ka numat award mo. Kasta timbagada ka ni mami. Wan matkit di Sayang lang amin. Tasa anak ang makakita akaskan ka. Sana bale. Tano ada papananta? Kasla siyak ti pan nakamatam. Siyak ti mangkibin kan ka no ada papananta. Dua kami ka ni mami. Naragrag sakak ko ma. No makakita akmat. Tapno sana masapol akanayon nga adda ka iti sibay ko. Uray. Tanaragsakak mat amang kadkadwakan ka. Gaputa ipatpatag ka, Julius. Agyaman akmanan kan ka Gemma. Naanos ka. Kakaasyan ka. Gaputa kabsat ka. Siguro, no siyak mat ti bulag, naanos ka mat siguro kanya. Gaputasan ang napasnag ni Leonard iti panagadal na. Kapilitan, nagulit manan. Ay, numabalin la kumaabayadan dagita ang mamaestra. Tapno ipasada ti anak ko.
Kamali day ta ka panunutam. Kasano nuawan amuna sama paniti nangat nga ato atukad. Kababain nga rod no agulit. Mas kababa no maipasa. Tamarigatan to itinangat nga ato atukad. Iso abay am nga agulit tapno agnakam. Kasla saan anapatagkan ka ti anak ta. Kaya't ko adumakla na singpet ken natudyo nga anak. Yung pagbalbalin mat abarumbado. Kapot pampanuynuyam kadagiti dakes nga aramidan na. Kamali apa nang ipatagday ta. Awan ti kamali iti panangipatid ko iti anak ta. Naibaga ka din ni Nancy ti panggap na, manang. Wen, ading ko. Maragsakan launay. Tasidadaan ka kano at tumulong para itipan na kay padoktor ti anak na. Sino pa yung ay ti agtitinulong no saan adatayaw? Ay, wen mo't kiti, ading ko. Ang muray no kasta, ay agyaman ak unay kan ka. Ay unay kan ayamanang. Patpatgan kayo ang kapamilya. Noan niya ti pagsayaatan, si dada anak at tumulong. Ala, mangkita ak nga ron iti manggatang iti daga. Tapno adda si dadaan nga aramaton tayo. Uray siyak mat manang. Pag tinulungan ta ti agbiro iti aggatang iti daga. Nadamag ko nga ilaklako yung kano ti solaryo nana. Pudno ka di. Ay, wen, barog. Adda nga ben pakasapulan mi iti kwarta. Ala, padasak nga ibaga iti may sangam mo. Agumatgatang iti lote. Aliman nga ron, barog. Adda lang nga ben pakasapulan mi. Agkita kami iti gayem ko inton bigat iti opisina. Isunton ti panangibagak nana. Ay, sapay la kumangarod. Tada kumatang. Tapno malakok ti solar. Saan ko ama ipanamnama. Ngam padasak lang nga ibaga. Barang kayat na agatangan, nana. Anya tinagsaritaan nyo iti ina ni Nancy di talikod ti balay. Damdamagan na. Nadamam mo kagumatang iti solar. Ang mga nadamot amamom. Agrigrigat da ka din, taila ko da pa iti solar da. Kadada siguro mat pangaramatan da iti kwarta. Ay, nadalaki di porsyento nga agbirok iti gumatang. Padasat tagkita. Ngam no awan, ha? Naglalaingandan ngay amang ibaon kanya. Ay, nakaro ka, Violeta. Karubam di tao. Arubayan lang tinagbagitan tayo. Ngam adayo kakadakwada. Tapno ammom, napatag ti banno ko. Princess, namapay nga ada ka dito'y anali dahil Leonard. Na kayo gaya, ma'am. Nagungat namin kanyak ni Saritay. Bagsa ka kano itimat. Anya ka dito saan mo ang maawatan. No kayat mo, intay dyan lami saan ko. Taisurok ti saan mo ang maawatan. Makapasadot mat, ma'am. Awan ganas ko nga gadal. Tan nababadag iti grado. Iso na baba, ta saan ka kami nga agreprepaso. Ngam no igaad mo, awan pa panan na, no di ngumatumutla ang dagiti grado. Kas kumakan kami naman nurusuro, ma'am. Mayat ko, ma. Dagiti daddo, ma. Nakaungungat da. No kanayon ka nga agpaisuro, dito'y pagadalan man wenno ije balayo, lumaing ka, Leonard. Itaman pa yung makita nga ukradong tinutbok mo, Leonard. Kita man din suro ni Ma'am Nancy itimat, Dad. Iso ka di ti maestram itimat. Saan, Dad? Pinagong tanak ti maestrok itimat. Saan ko ngamin na mauawatan ti sursuro na? Idi nakita nak ni Ma'am Nancy di reses. Imay nak sinurwan. Nasingpat nga rod no kasta. Kaya't naka nga isuro. Idinto tasan nga iso ti maestram itimat. Nasingpat na talaga ni Ma'am Nancy, Dad. Kaya't ko dahil maestra. Lalaing pa amang isuro. The best para kanyak. Ulit man timbagang. Ha? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan denggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan, panangipatag. Dito'y drama tayo,
ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti magdireksyon ni Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagtultuloy ti limad agura ni Violeta kan ni Nancy. Nagtultuloy mat ti kinasaat dagiti agkabsata. A Julius kan Gemma. Kat balog kan manginom mat ni Leonard nga anak ni Violeta. Iti may isang aldaw. Naibaga ti ina ni Nancy iti kapsat na. Nga ilako dati may sa asularda. Tapag pa doktor ni Julius nga apo ko na. Indon madanon ti bakasyon. Iti panaglabas dagiti aldaw. Dandanin agturpos da Gemma kan Julius. Idinto ta saan pa'y amakaturpos ni Leonard. Gapo iti kinabalog na. Agsarsarita da Leonard kan Ruben. Idi simangpet ni Violeta. Papagayam. Denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas anapauluan. Panangipatag. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nasingpat nga rod mo kasta. Kaya't naka nga isuro. Idinto tasan nga iso ti maestra iti math. Nasingpat na talaga ni Ma'am Nancy, Dad. Kayat ko a maestra. Nalaing pa amang isuro. The best para kanya. Ulit man timbagam. Ha? Saan na kano a maestra ni Nancy? Ngam isuro-suro na itimat ti anak ta. Tultulungan na tapno maawatan na ti di na maawatan. Anya ti di mo maawatan. Asyak ti mangisuro. Aliman nga rod, Mami. Oh, dahil iti insuro ni Ma'am Nancy. Insurat na ti solution dito yung notebook ko. Alam na lipatak manen. Ala, mudtoy ta notebook mo. Asyak ti mangisuro kan ka. Ammom ka di dayta. Kasla nalipatak mo dun. Imbag man ta nagkita ta dito'y dalan, Nancy. Si kamat gayam. Agkaruba ta nga agpaiso. Ngam di tamat masangot agin na latiw. Kanayo na kamin ama kumikom iti trabaho. Saan aga putad da trabaho kat ison ti pambar mo? Gapo ka di tawan trabaho? Ay, saan mo't si kamat? Kasla da importante nga ibagam Pati ka di kakaiso na apamatag ti anak ko kanya kat agawam. Ha? Anya ka di ti sasawam. Di ka maawatan. Ilawlawag mo man? Kunak man no nalaing ka, maestra. Maawatam ko ma, kayat ko asawan. Anya ka di ti gurguraam kanya. Saan ka di nga agayam ta? Among matyagayam nga gayam ta. Ngam apay akayat mo pa'y nga agawan ti amin kanya. Ha? Di ta ka man laungan. Agdamagak man, Leonard. Anya ka dito nga pasamak iji balayo iji kalman. Napasamak. Awan mo din napasamak, Ma'am. Di da ka di pinagsasaritaan ka da mami kan dadim? Naibagak akay kayat ka. Tanasingpat ka, Ma'am. Insuro nak ngamin ni kalman ni Timath. Inton maminsan, saan mo nga ibagbaga akay kayat na, no di mo ibaga ka ni mamim, akay kayat mo mat. Wen? Apay ka di, Ma'am. Maawatak ang masayer tirik nana, no ibagam nga adakay kayat mo. Idinto ta di mo mat ibaga, apatpatgam ni mamim. Maskan ka di pa'y dayta, Ma'am. Wen, tati pa nang ibaga ti anak, apatpatgan na ti inana, kat mangtad bang ar iti ina. Agpada ti oras ti panagturpos yung agkabsat. Ngam agduma kayo mo't iti pagadalan. Anya pagadalan ti papanamngay, Mami. Kaston na Julius ha. Masapul nga daak iti pagadalan ni Gemma, ta ijayak kat nga ron amang isursuro. Asino nga iti mang kadua kanyak, Mami? Ibagak ka ni nanang, kastamatan ka ni auntie, takaduanda ka. Wen? Ha? Ay ungayam. At dadalula amang kadua kanyak. Saan nga agsaksakit tinakam mo no saan ka makaduaan, Julius? Un, Mami.
Maawatak, no apay adi ka makaumay. O sige, agbati kayo nga ron dito'y tainak ibaga kadananang kan anti. Un mami, duada akadwak ang mapan ije pagadalan mi. Sige, mapanakon. Agsubliak matlang adagos, apaman ama ibagak tigagara. Itapailaan, kablaawan ka, tagturpos kan, Julius. Uray si kamat, kablawan kamat. Agyaman na ka. No kumamay sa ti pagadalan ta. Aggidan ta akaduan ni mami. San abale, taadda dua akadwak. Dagiti dua lola ta. Agturpos kadimat ni Manong Leonard. Saan ka di nga agkaadalan kayo? Tanaabutam idinagulit. Adda bagsak na. Iso asaan ang Graduar. Ay, sayang nga rud Lumakayan iti pagadalan. Sinayang na ti gundaway. Mayat kumaano at turpos mo Saan damot nga may napaguntan no agbalog. Sabali ka no ti panangipatig ni mami na. Uray pa kadadaulan na. Sige lang ta. Basta pagragsakan ni Manong Leonard. Ay, balasang ko. Nakaumay ka mag. Itaman pa'y. Agturpos namin da Gemma kan Julius nanang. Amo yumat, agsabali da iti pagadalan. Saan ko ida mapaggidan akadwaan? Kat, anya nga rin ti kayat mo asawan, anak ko. Da kayo kuman ka ni auntie ti mga kadwa kan kwa na iti pagadalan da, nanang. Amo yung, adda award na. Ay na, nagsaya atin. Ay na, da kami kan ni Lilia ti mga kadwa kan kwa na. Wan nanang, masapon nga da namin iti pagadalan ni, taijayak kat nga rin amang isursuro. Ala, awan parikot, kadwaan mi ni Julius. Agyaman at nanang. Pakaragsakan ni Kitty, tada kami, timang kadwa, iti apo ko may. Ni Nancy mo, di nakita ka na si Bald. Anya ka diti ginagaran na. Ay na, agtorpos ka no ni Julius. Kadwata amang kadwa kan kwa na. Ay amam, ada ka no pa'y award na. Mapadasan ta nga ron mo ti agpaggraduar. Ay, plancha at day tayo nagpintas abistina ta. Iso ti arwatin ta amang kuyo ka ni Julius. Sige ka bagay. Plancha ana imbag Nabayang iji aparador kat. Kita at mangayam iji aparador. Taan mangan kit dino nadadaul dan tadi tamot inus-usar. Wen nga rood manang. Ay na, nataer kan napintas dagiti anak ni Nancy, anak asut iti pang-graduation da. Napandan iti pagadalan da, taita ti graduation da. Ngam ni Leonard, sa nakaraman ka dagiti agturpos, gaputaballog. Masurunak kadagita ang maestra. Apay adida inraman ti anak ko nga graduar. Agsipod ta kanayon nga aglangan. Nababaunay dagiti grado na kuna ti maestro na. Pinaari ka pang kuman aday di a maestro tapno iraman na ti anak tangag turpos. Oy, di na panitultulat kan ka. Asaan anaing kalintigan ti aramid mo. Agbayad ka kiting tapno makapasa ti anak mo. Asino ti luge? Saan ka di ati anak mo? Apay kumalugi. Hay, adda ak kumamot ijay amang kadwa ken kwa nang agmarcha. Saan nga rod ang makamarcha? Tanabagsak nga rod. Ay, adda ako maigi pagadalan anak kabisti nga paggraduar. Itata nagturpusan dagiti umpeng. Hintay ipakitan ni Julius ijay Manila. Wala, tanakalako tamutan iti sularta. Luwan, makidagas tayo iti partido tayo nga da ijay. Nabay agbasitan alitay napnapan ijay Manila. Kumusta nga tamot ti kabagyan tayo ijay? Ay, kat maabuan tayo no makadanon tayo ijay. Iso na laeng, tadyak makaan-ano si ijay Manila. Sabali ti pudot na ijay.
Saan ang presko ti malangab nga angin ijay? Nang runa iti kalagaw. Ay kat, anyangay nga rod ka bagay. Aganos tayo para ka ni Julius nga apo ko ta, husto ka. Ti panang ipatag iti kapamilya, kasapulan ti anos kan sakripisyo. Mangisagana tayo iti badbado tayo, tamapan tayo iti Manila. Ha? Anya ti aramidan tayo ijay, mami? Jak pa'y napnapan ijay Manila Adda kabagyan tayo ijay. Ngam ti kang runaan apapanan tayo, kat in tayo ipakita ti mata ni Julius. Barang adda pa'y namnaman na makakita. Anya, mami, mabalin ka di pa ang makakita Saan tayo pa'y nga amo, anak ko? Kung nangamin ti doktor idi, nga alanganin kakano ang makakita. Kaya't yung asawan, mami? Impakita yu idin? Wan anak, idiubing kayo pa'y. Si bibiyag pa'y idi ni daddy nyo. Kastagayam, ngamno imbaga ti doktor nga alanganan. Amangan no saan ako na makakita, mami. Saan ka nga agliday, anak? Awan ti kas iti padasan tayo manan. Makakita ak tupay nga ta. Jak man makikita dagiti karuba. Napanandang ta. Wen nga rod, mami. Nakakandado mat ti balayda. Napanandang ta. Tadida pa'y imbagbaga. Amangan mat no nagpasyar da, mami. No siyak ni Nancy. Apay ko mga ipasyar ko ti bulag kan pilay nga anak ko. Daksang gasak nagpaiso dagiti anak ni Ma'am Nancy. Apay nga takas day da. Rumbang lang. Tapno saan naabukudan ti ragsa. Ha? Anya ti kayat mo asawan, mami? Ay, yakam mo. Idiubing kami. Kanayon nak nga atiwon iti anyaman abanang. Tsak mawatan ti bagbagan, mami. Nangag ko ti sarita nyo iti anak ta. Basol ka din ni Nancy. No inatiw na ka iti kinalaing. Kagurak adenggan. No ibagam analalaing yung siya. Among bakit? No saan mo nga akseptaran ti panakaatiw mo, kanayon ka masaksaktan. Saan ko ang maawat? Ngam inatiw ko nga. Gaputawan diferensya ti anak ko. Uray kasi dagiti anak na. May panakkel na ida. Ta naglalaing da. Ado ti award da nagturpos. Ngam sayang ti awarda ng runa jay bulag. Ngamin, awan serbina, tadi namat makita. Sana sayang. Mangipakita da ita anasait da nga gadal. Adda matunoy da iti masakbayan. Mami, saan nagkadi ako muyog kada kayo iti ospital? Saanan, anak? Siya kung timangkibin ka ni Julius. Kasta ka di, mami. Sayang, jak manggag ti ibagat ti doktor. Sana bali, anak ko. Maamuam tumutlaang itong sumangpot kami. Ikararag ko, ang makakitang tumat lang ti kabsat ko, mami. Wan, anak. Amin tayo. Kidawan tayo dayta iti Diyos. Wen, mami, mapang kami kadalola iti simbaan. Kidawan may ti kaasi ti Diyos. O sige, anak ko. Tamapan kami mo tan iti ospital. Mami, nasakit ka di ti aramidan ti doktor? Ay, saan, anak ko? Nga masapul anaturad ka sumango iti doktor. Uwan man langan, barang makakita ak. Tapno saan akaasi ni Gemma, akanayon amang itulod kanya. Kasta ate, anak ko. Naturad, saan atakrot? Sige, orayon talaanan ang maawagan tinagan mo. Noan niya ti ibaga ti doktor, aramidak, mami. Wan, anak, ikagumaan tayo nga aramidan ti anyaman a panguspusan ang makaagas ka. Tinabasag iti libro, kat operasyon laang kano ti pamuspusan. No, iso ti ibaga ti doktor, di iso marod ti masurot. Mami, nasakit to nga ta ti operasyon. Saan? Tapaturugan da ka, babaan iti anesthesia. Saan mo amarik na dayjay, anak ko?
Kumusta nga iti nga pananyaw? Anya ti ko na ti doktor. Adda kanimot laang namnama ang makakita ni Julius. No maisayang ka ti operasyon, ijay tula ang makita no ang baligi wenno saan, anti. Ay, kat, ipaopera tayo ngarudan, anak ko. Tapno makita, no baligi, wenno saan. Masapol nga adda ka no mangidonar iti kornea ti matana, nanang. Siya kung ti agi donar, mami. Anya? Matuloy nga ta ti operasyon ni Julius. Papagayam, di uliwayan na denggen ti tuloy ti seryeta iti alawas a napauluan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgin Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540. Kanda ito'y na estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagturpos dagiti nasat nga agadal at da Julius kan Gemma. Idinto tasaan akaraman ni Leonard kadagiti nagturpos. Idi nagbakasyon dagiti eskwela, impanda ni Julius iti ospital ijay Manila. Tapno ipakita da iti doktor, barang addapay namnaman na ang makakita. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta iti alawas a napauluan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No maisayang ka ti operasyon, ijay tulaang ang makita no agbaligi wenno saan, nanang. Ay, kat, ipaopera tayo ngarudan, anak ko. Tapno makita, no agbaligi, wenno saan. Adda pa'y parikot, nanang. Masapol nga adda mangidonar iti kornea ti matana. Siya kung ti agi donar, mami. Anya? Wan, mami. Siya kun. Ay na, nagsayaat kan anak ko. Ngam idawdawat tayo iti Diyos, nga isulaan ng ti mangipamuspusan iti amin. Burbur tiyaman kanya, no napanandag iti kaarro batay. Anya ti pakasagnam dita. Saan ka di akay kayat mo no di mo ida makitkita? Saan aday ta saan ko apan nakakita kadakwada? Mas daawak laan, ta italaan nga awan da iti medyo na bayan. Awan lat di mo pakaringguran. No makitam dagiti pilay ken bulag, umanay lakat katawaam. Itatawan da, maringguran ka. Sanak nga ron amaringguran, mas daawak laang. Italang amin anabayan, ajak makita ida. Sa balitin into na ram. Ayan ti anak mo. Ne, awan ka de. Napananangay, at damot itay dito. Tay taket tay kuna. Sa baliting kasirip-siripan. Idinto tadi mo makita ano anya ti aramidan ti anak mo. Amangan no napanmanen kadagiti barkada na. Sapay kuma, taadamayat amang idunar iti kornea na. Di kagdanag. No awan, siya kun an. Ngam sayang ti matam, no saan nga agbaligi ti operasyon. Ha? Saan nga ta? Ay, kasanungay nga agpaiso? No saan nga agbaligi? Adda nga tamayat amang idonar iti mata ti kabagyan na, no bilang laang. Kunamon ti doktor, nga adalat ta kanumot na saya ti panagpuspuso na ataong, nanang. Ay, sapay ko mga road, anak ko. Ay, asino ka din jay artista? Anang idonar iti kornea ti mata na idinatay. Ni, uwan nga paiso. Adda nga paiso na harami ti kasta, nanang. Sakbay anatay, na ibaga na iti pamilya na nga idunar na ti kornea ti matana. Ay, nagtanok ti kababalinday jay nga artista.
Adda na iranod iti matana. Aguray tayo ananang. Barang adamot ti mangidunar akasta. Sapay ko mga road, taadan to, anak ko. Aginggat kaano nga aguray tayo. Day tati saan tayo nga amo nanang. Basta, agkararag tayo laan. Adamot maipatpatakder abalay ijay sularti ina ni Nancy. Nalako da ka din tilute. Antay ta ka manen, ti manen ka uruba tinakitam. Ay nada magaglaing mat ano nalako dan. Wano balay dati may patpatakder. Nalako dan. Anya ka di manen ti mapampanunot mo. Ah. Kita ta nalako da tiluti da. Iso siguro ti inaramat daan na pan nagbalog. Apay abalog pa'y tinaramat mo asarita. Saan ka di amaaramat na ita balikas, mo awan ka es ka na tinapanan ti tao? Amok pa'y ngayon no napanda nagbalog, wano anya. Inaramat da siguro tinaglakwan da iti sularda. Wanya man tinangaramatan da, awan bibiyang tayo dita, takwartada met. Bibiyang kaya, nadamang kulaang mo. Apay ngamin nga interesado ka, mga mo no anya ti aramidan, wano papananda. Nadamang kulaang, ngam awan bibiyang ko. Medyo mabayag tayo nga aguray. No kaano nga ada donor. Ay, aganos tayo, kabages. Awan mauray tayo ang pagsayaatan, no di tayo makauray. Paino padasan tayo ti agpa-public service iti nagdudo mga istasyon ti radyo. Kandaddo mapay. Bareng adda mayat nga agdonar. Ne, mayat nga agpaiso tinapanunot mo Ibagata ka ni Nancy, tamapan agkid daw iti tulong ti agdudo mga istasyon ti radyo kan uray telebisyon. Makatulong nga tati kasta nga aramiden tayo, manang. Ay, wenmet siguro. Nadardaras tayo siguro ang makabirok iti donor. No kasta ti aramiden tayo. Ay, imbaglakit din tasin magpet kayon. Adda isingasing me nga aramida. Anya ka diday tananang. Napanunot mi kan ni Antem nga agpa-public service iti radyo. Kan uray pa'y iti telebisyon. Tamangan no adda mayat nga agidonar iti korniya. Ne, mayat sa kagpaiso day taan nanang. Dagi tayo marigriga nga adami na tayo na iti ospital. Tumulong tayo iti hospital bilda. No, itulong damat ti Cornea ti minatay da. Ay, wan. Kasta tinapanunot ni Antem. Kat mayat sa nga agpaiso ti insing-asing na. Sige nanang, tamapanak iti istasyon ti radyo. Mayat sa no itugot mo ni Julius. Pagsawamad. Iso ti agkid daw iti tulong kadag iti addaan, iti nasaya at apanagpuspuso. Sige nanang, mapan kami ka ni Julius iti istasyon ti radyo. Nagkapwang ka di manan, apeng itakalaan. Sana ko nga bingabasit. Masabol na damagan nyo na nagkapwang mami. Ay nanak ko, kastam ka dilatan. Day tagbalbalog tar aramidam. Inton sumangpat ka, nabarbartot ka. Di parikot dita mami. Sumangsangpat akmat. Sumangpat ka ngagpaiso. Ngam parikot mat isangpat mo. Natay ko mga parikot ka. Saan mo't asikat din na bartat? Sakmat. Nalipatam ka din agapu iti day kaagisyon. Saan ka nakaturpos? Madanon to day ta turturpos. Kanon tupay, inton lakay kanton. Saan ka kumaapaatiw kadagigay bulag kan pilay nga anak ti karuba? Ano nga ikat nanalayang damit nga siya? Awatan mo. Kasi talaga. Anya? Awatam, analalaing tangam sika? Wala. Maestra pa iti mami da. Ne, agsabsabat matakiday mo. Adda ka di man ang kasurun mo. Ay, makapasuron kayo.
Kuna ngamin ni Leonard, analalaing kano dagiti anak ni Nancy. Maestra pa'y kano ni Nancy nga inada. At ka di maditiimbagan. Wano, saan ka di ahusto? Agpada kayo lang agama. Imbes asyak ti kanunungan nyo, dagijay kit din apo or ti kararwa. Ay, kaasi ka bakit? No agimula ka iti sakit tinagam, nga awan mo ti umno arason, paspasakitam lata pagbagim. Dakkan nga ron ti makagapo no apay! Lipata mo tinapalabas, tapno lumag-an ti barukong mo. Mami, awan ka di pa'y ti awag? Awag ti donor, ti kayat mo asawan, Julius. Uwan mami, magagaran akon. Anos la ang anak ko. No ipalubos ti apo nga ada donor, nasayaat. Ngam, no saan pa'y, aguray tayo latta. No saan ko amang nagtibusis yo? Saan ko nga mo no asino ti masabat ko? Anya nga tati itsura yo, mami? Lading itag na, ngam saan ko ang maibagano anya ti itsura mi. Ngam, no kasano ti pakabuklam, kasama ti kabsat mo ani Gemma. Da kayo matkadalola, agpapada mo ti pakabuklan nyo, kasta ka di, mami? Uwan anak, saan mo siguro ang malagip ti pakabuklan ti langa? Taubing ka pa'y ngamin, idi mapukaw ti panagkita. Apay nga ari kapon ti ropa. Kung ngamin ni mami, noan niya kano ti pakabuklam, kasta kanumat. Agkakaingas ta ngamin, Julius. Tila ang nagdumaan ta, kat saan ka ang makakita? E dito ta pilayak mat. Ari kapag man ti sakam, no apay apilay ka. Oh, adda ka din maarikap mo, ang nagdumaan da? Awan mat, ngam kasla ababati maysa, ngam basit laang mat. Wen, basit laang. Iso ano magnaa? Madlaw. Apay no agpaaramid tayo iti sapatos mo, anangat nga to. Tapno maipada di tamay sa asakam. Kaya't mo asawan. Uray saan nga agpada timukod ti sapatos ko? Nangat nga to ti maysa? Una, tapno intun magnaka, patas tong ti panagnam. Anya ti ko naman anak ko. Intayo agpaaramid iti sapatos ni Gemma. High heel di maysa, ngam flat di maysa. Uwan mami, tapno patas tong ti panagnana. Magpantalon iti nagayad, saan amadlaw? Payat sa agpayso day taan na panunot mo Julius. Nalaing ka talaga. Idi ngamin inarikap ko ti saka na, at atidog ti maysa. Kat no matidog ti maysa, babaan iti nangato amukod ti sapatos. Di mayatan ti panagnana. O anya, umanugot ka kadi iti imbaga takabsat mo, Gemma? Kasanon no jak ammo nga ipag natin na nga to timukod na sapatos. No mapraktis mo, mayaton. Iparukod taman nga rod, numano apulgada ti inayon da iti may sa amukod ti sapatos mo, anak ko. Medyo atidog, mami. Ngam no mairwamak akas iti imbaga ni Julius, mayat siguro. Mayat tinapanunot ti kabsat mo. No amumton nga ipag na, saan to na madlaw apilay ka? Wen, mami, uray nangat nga to timukod ti may sa sapatos ko. Kat inton amumton nga ipag na, agpaaramid ak pa iti sa bali. Tapno saan amay may sa ti sapatos mo. Naka-high heel to ti may sa asaka. Idin to ta flat ti may sa. Ngam kanayon kan tumat ang makapantalon. Diyay nagayad. Tapno saan amadlaw. Aliman nga rod, apo, ipag naman ti sapatos mo anangat nga to ti muukod na.
O sige, Lola. Buyaan na ka magna. Ay mayat nga agpayso. Saan amadlaw nga ada diferensya ti sakam. Malamag na ka, Gemma, tapno mairwam ka. Wen, Lola. Nakapanunot ni Julius iti pamuspusan. Tapno normal, ti panag na ti kabsat na. Nairemedyo ti kasasaan ni Gemma. Sapay kumamot ta mairemedyo ti panagkita ni Julius. Ay, wen kumangarod, tapno makakitan. Ay, kaasi adi na makita ti dalan na. Ay, kandi na mo, no kasano ti langa tayo akapamilya na. Wen ngarod, mana. Hello? Sino ka di daytoy? Ha? Uwan, siyak daytoy. Ospital? Sige nga Rod, umayak adagos dita ospital. Urayan dak. Bye. Anak ko, apay nga agdardaras ka. Asino ti imawa? Nanang, ada ka nung donor ti Cornea. Ha? Agrobata ko nanang, tamapanak iji ospital. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti seryetay itaalawas ang napauwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panantarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, mas daaw ni Violeta. Nuapay adinan makitkita dagiti karubana. Iti sa balya bangir, nagpa-public service ni Nancy iti radyo, kan iti dadumapay. Tabarang adda agi dunar iti Cornea, para kan ni Julius. Kabayatan na, nagpaaramid da Nancy iti sapatos ni Gemma, tak nagbalin ang normal, ti pannagnana. Iti may sangal daw, adda imawag kan ni Nancy. Papagayang, denggan tituloy ti seryetay wita alawas anapauluan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agrobata ko nana, tamapanak ko na iji ospital. Ay, umayak, tapno adda kaduam. Ay, sige, intayo nga rodan nanang. Kaya't ko akasarita ti donor. Ay, sabay la kuma, tadaytan, ti sungbat, ti kararag tayo. Julius, apay anang dardaras da mami kan lola api manaw itay. Adda imawag ka ni mami, manipod iji ospital. Ha? Amangan no addan ti donor. Mabalingatan ang maisayang kat ti operasyon? Maamuan tantua, no sumangpat da mami. Ulitag ngay baga. No awan lata ti donor, mayatak nga agi donar. Ti importante, makakita ka man. Madanagan ni mami, tamangan ka no saan nga agbaligi ti operasyon. Sayang ti may sakripisyo amatam. No kumasigurado nga agbaligi, nagsayaat kuman. Ngam saan ka no nga amin ang maisayangkat nga operasyon, kat nabaligi. Adda ka numat saan? Anya ti imbaga ti kabagyan tinatay. Umanugot da mga donar iti Cornea ti anak da. Ay. Kaya't da kano at tulungan ti anak ko nanang. Babaan da itang aramidan da. Kas na makikita dalat ta kano ti anak da. Ay, agyaman tayo. Tapinat ganti Diyos ti kararag tayo. Uwan nanang. Nasa umad ti may saman norsuro, anapan gayam danan si Manila. Ang mga no dinamag mo pa, no anya ti inaramid da ijay. What? Dinamag ko, ngam di da kanuang mo.
kunakol ka. Pakasik nam launa iter aramida ni Nancy. Apay aya, akas lakanayon nga isakit mo day dianan si. Saan ko nga isakit? Kaya't ko lang ipakaawat kan ka, nga awan tigura na kan ka. Pag ko na ang ngawan, Muna iti amin, nasingpat ka ni Leonard, hindi pagadalan. Si kalang tigumurgura kan kwa na. Ita, damagam di tabagim no apay. Amirisam, may parbang ka day, ti aramidam. apay ko maasaan amay parbang. Ha? Di nakman kun kontraun akanayon, Ruben. Nabartag man ti anak mo. Sika ti kanayon nga da dito'y balay. Apay at di mo disiplinain. Ay, may samot na ito. Saan adumdungag? Oray maminribo nga ibaga kasaan nga agbartak. Awan apulos dendeng na. Di namang mangag ti bagbaga. Umunag iti kanawan alapayang. Romwar iti kanigid. Nujak baka pagtepel, makabil kun ti anak mo. Saan mo akabilan ti anak ta? Amangan numalaw anak. Nabayaga ko nga agteptepel. Balog kan mamartap. Sang ka ibaga makasaritam, ngam awan mo ti pagmamaayan ti panakisaritam kan kuana. Basta di mo disdisuan ti anak ta. Tano aramidem da ita siyak ti makalaban mo. Dayta ti madikan ka, konsentidura ka nga ina. Patpat gaklaan ti anak ko. Saan akasken ka, akayat mo pa'y akabilan. Tapno madisiplinaan na. Kita ang tinagbanagan na ita. Oh, mamartakan. Nagawit ka. Nabarbartag ka manan. Ha? Sigamit gayam, Manong Ruben. Apa yung nakarupangat ka? Anya, manong kung kunam kanya. Bastos ka na anak ah. Tapno agnakan ka. Daytoy! Mami! Dinanugnak ni Daddy! Di mo nanugan ti anak ko! Sampag ko! Manipod ita! Saan ko na itadkan ka ti sweldo? Tapno awan ti itad mo apagbartak da ito na laing anak mo! Kitam! Ang dardaran iniwat na! Apay at tinanong ba? Bastos na itang anak. Manong kun kunanakin din kanya kama na! Di na amo ti magpagana tanabarta! Anya kamutan! Ha! No saan na nga mo ti bagbagana no nabartak ka? Saan ko man ngagbartak? Ha! Ikam tumat iti pagbartak na! Kumusta tinapanan niyo, manang? Ay, mapanan ni Julius ija ospital para iti dadto mapay nga eksaminasyon. Ay, ado pa'y matgayang a proseso na. Kunak no maoperaan no adan donor ti Cornea. Maidalan pa'y kano ni Julius iti laboratory kuna ti doktor. Nagadugayang a proseso na da nga operasyon. Huwag ka bagay. Eksaminin daan na imbag ti matana. No awan allergy na kadagiti agas kanda dumapay. Ado dagiti banak ang maikonsidera sakbay ti operasyon. Kat, kaano ka ti panangipan ka ni Julius iti doktor, manang? Iti kabiitan apanawan. Itaman ba ako mitkita ka iti adayo? Sa kaumisam-isam. Pampanunutan din ay tagtagainap ko lakay. Nagmayat at ang tagainap. Anya tinaytagtagainap mo? Nakita kampay ide jay anak ni Nancy Abulang. Nakakitaam ka no, kampay ide. Itiigit ti kalsada. At daawit na abasit alata ti sardinas. Kat nangipiso kak iti piso iti igam na alata. At damat gayam konsensya iti kararwan. Tainik kampay iti piso ti agpalpalama. Siguro, dumteng to ti panungan nga agbalin nga agpalpalama day dyan. Ay, kaduan na, baliktad ti kay papanan ti tagtagainap. Iso asaan to nga agbalin nga agpalpalama jay tao. Nga ta! Itati ipapantay iti doktor, anak ko. Kasanunusan nga agbaligi, mami. Kapilitan nga aguray tayo iti sabali a donor.
Kasta ka di, mami. Narigat mo't gayam, mami. Saan nakas karina? Wan anak, saan namin akas na lupot, ang mabalin lang ta atakupan. Mami, amangan kit di mag, no saan akong ang makakita. Saan tayo ang mapukawan itinamnama anak ko? Basta agtalot tayo iti Diyos. Kanak man iti kwarta, mami. Saan nga intad ni dadim ti sweldo na? Manipod inawagam iti manong. Ha? Anya ko mga iti koneksyon ti panangawag ko kan kuha na iti manong. Tapno di ka kanuikan iti pagkatang mo iti arak. Kasano da ito yan? At datulagan mi kadag iti kakaduak na yung kamaghapi-hapi. Pudnon sa imbaga ni dadim. Asaan anasaya at dagiti gagayem mo. Apay kumasaan da na saya at mami. Isungsong da kay ti bisyo. O, saan ka laka nga rod anak katulpos? Kayat mo kade, asaan to anapintas ti masakbayam? Naragsak damat nga minakadwa, mami. Naragsak kayo no madamati inumyo. Ngam inton na bartek kayo. Adda ka di pagsayaatan nga itden na kada kayo. Ragsak ti itden na, mami. Nababati pa nagkita ti gimong kada kayo. Ti tao akanayon anabarte, awan na sayaat apagbanagan na. Kasta ka di ti kayat mo apagbalinan. Eksamina ng ti doktor ti matang anak ko. Nakasagana at, mami. Day tati ka na yun ko asigsigaan. Ngam kayat ko nga ibagakan ka. Ano anyaman ti ibaga ti doktor, iso ti masurot. Uwan, mami. Anya nga rod ngayon kasta. Nasayaan nga ron. Madi nga min di mangnamnama ka. Santo saan maggayam ang mabalin. Awatek, no anyaman ti ibaga ti doktor, mami. Nasayaan anak ko. Naimimbag di nakasagana ka nga umawat iti anyaman a resulta. Positibo man, wano negatibo. No man pa'y negatibo. Saan ko ang maipanamnama as anak nga agliday, mami? Maawatan ka, Julius. Kat saan laang asika ti agliday, no di kat patida kami a kapamilya. Nalpas ka din ti panangiksamin ti doktor ka ni Julius, anak ko. Wananan, barong mayat ka no ti resulta ti operasyon. Ay, kaano nga ti operasyon? Inton bigat ka no, nanang. Ay, kaslang nervyosa di tayo ngamin amo, no nabaligi no saan. Oray siya nga ron, nanang. Adamot pa nagdanag ko. Ay, agkararag tayo. Kat sapay kumatabaligi ti operasyon. Nanang, mapantayo man kat di iti chapel dito nga ospital. Ala anak ko, may mayat ijay a pagpalabasan ta iti oras. Intaan. Saan ka nga nervyos iti operating room, anak ko, wan? Un, mami. Ang mga nun nakaturog akton, no makadano nakijay. Kung nangamin ti doktor, injeksyonan da kano iti anesthesia. Kat apaman amayon nagdaka iti operating room, mapanak mat iti chapel. Agsubli akto laangan, inton irwardakan iti operating room. Un, mami. O sige anak, i-relax mo laang day tabagin. Manon nga oras tinapalabas. Mapantan ijay ward ni Julius. Orayan ta ijay ti anak mo. Nanang, mapantangaro din. Ang mga no irwarda nga agpaiso ni Julius. Ay, nungay mapanta ijay ruwar ti operating room. Kat orayan ta nga irwarda ni Julius. Mabalin mat, nanang. Ay, agnervyos pa'y ket din. Anya nga ti resulta ti operasyon. Dayta ita tinakal asaludsod. Ang mangnamnama tayo, abaligi ti operasyon. Sapay kumatakas na agpaiso, nanang. Inta nga roden, taang mga no irwardan ti apo ko. Kasladyak kaya ti pumanaw dito yung chapel ti ospital, nanang. Mabalin mo lang dati ang kararag nga uray sa dino a lugar ti ayan mo, anak ko. Nanang,
Adapay laang iti recovery room ni Julius. Wen nga ron anak ko. Ay, agkararag talatan asapay la kuma. Tanasaya at ti pan nakaoperana. Una nang, kat apaman ang makariing, ipandanton iti kwarto na. Wen, kat namnamaag anabaligi ti operasyon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama ka. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti pagkibusan, ti seryeta yu taalawas, anapaulwan, panangipatag, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryeta yu ita alawas anapaulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sapay la kuma, tanabaligi ti naisayangkat nga operasyon. Adapay laang iti recovery room ni Julius nanang. Apaman ang makariing, sadan to ipan iti kwarto na. Agam, ay madanagan aklata. Agam, magnamnamaak. Abaligi ti operasyon, anak ko. Lola, nalpas nga tantiin sayang katda nga operasyon? Urayit na ti awak ni mami. Saan mat ngamin amabalin amapantamat ijay? Madi kanuno, ado ti bantay ti pasyente, apok. Lola, awagak san ni mami? Ay saan, apok? Aguray talaan. Umawag tulat ta. Saan ka kadi ang magagaran ang mga mo, Lola? Ay naapay kit din asaan ay. Ala, agtukaw kakit di dita. Di ka mo makatalna. Jak ngamin ammo tiriknak. Magagaran kan agdanagak. Kasta akmat apok. Ngam at amariribukan ka no saan ka nga agtalna. Iso nga agkalmata laang apok. Halo, Mami. Kumusta ditan? Nalpasan ti operasyon anak ko. Ngam adapay laang iti recovery room ti kabsat mo. Saan pa'y anak kapuon? Ha? Apay ngay? Amangan mat no saanin ang makariin? Di nakman pagnervyosan anak ko. Kasta talaga. Makapadanag mat ngamin. Takunayo asaan pa'y anak kariin? Makariing tumat laang, Gemma. Yawag mo nga ron no makariingan, Mami. Wen gayam, mabalin ka di nga umay kami ditakan ni Lola Lilia? Inton oras ti panagbisita laang, ti mabalin nyo ngayon umay, anak. O sige, Mami. Umay kami to. Saan mo nga aprusan ti matang anak? Ada bendana. Nagmadimot ngamin ti mariknag, Mami. Ada nga ng sugat na. Ikatuntumot laang ti doktor ti bendana. Kaano da ka di nga ikatan, Mami? Saan tayo pa'y naam mo? Depende no kasano ti kasasaan mo. Kasta ka di, Mami. Makakita pa'y nga ta. Kasano nga ta ti itsura yo, Mami. Napintas kami kan ni Lolam, anak. Napintas mo't ni Gemma ang kabsat mo. Apay adi mo inraman ni Lola Lilia. Saan ka di ang napintas? Tapno di mo mat ko na. Isu ti kapintasan, anak ko. Di mo ka di madmadlaw ti mapaspasama kita anak mo. May kulkulag. Intun kuhan, umisisam kag may maysa. Nadlaw ko nga ron lakay. Anya nga tati mapaspasamak iti anak ta. At daatap ko nga agar-aramatan iti may parit nga agas.
Anya nga iti aramidan ta. No saan mo kuma pinanuinuyan, saan kuma nagpalinakasta. Saan ko a pinanuynuyan? Pamatag tinaramid ko. Kamali apang matag. No talaga apat patgam ti anak mo, para manamat a itibaot tapno agnakam. Anya nga nga ti aramidan ta. Surutam itinalimad. Ipatiliw ta dagiti mangmangtag ken kuana iti maiparit nga agas. Ha? Nga lakay. Ang mga numairaman na. Aramidem, no di mo kayat nga adda pay ama isagmak ti anak mo. Violeta, nakaawag ka. Adda ak dito'y daan apasdat iti ti kalsada. Nagado ti agtutubong agsisigarilyo dito'y. Ket, adda ti anak mo dita. Awan. Tadinamag ko kankwana no sa dino ti pagsisinarakan na kadagiti